Halo teman-teman, ATM Indonesia, di mana saja berada, semoga teman-teman selalu sehat dan limpahkan banyak rezeki. Kali ini kita membahas ya dua produk, perbedaan dan persamaan dari Decolsin dan Maxtril. Kita tahu ya di sini ya, keduanya adalah obat batuk. Yang mana di sini untuk Decolsin dia adalah obat batuk dan flu, sementara Maxtril hanya obat batuk di sini. Keduanya sama-sama meredakan batuk, tenggorokan, gatal. Cuman Decolsin di sini yang menyertai flu. Nah, perbedaan komposisi dari sini kita bisa melihat ya. Karena ada flu-flunya, maka Decolsin ditambahkan dengan paracetamol sebagai antipiretik dan analgesik, ditambah lagi dengan pseudoephedrine ya. Ya kan di sini dan chlorpheniramine maleat ya. Sementara di Maxtrail dia menggunakan dextrometropan sebagai obat batuk dengan guaifenesin dan dexchlorphenamate. Jadi perbedaannya untuk keduanya di sini, untuk Decolsin dan Maxtrail itu ada di paracetamol dan pseudoephedrine ya. Decongestant nasal yang asal di sini dengan antipiretik dan analgesik. Lalu keduanya ini memiliki komposisi di sini paracetamol ini 400 ya di Decolsin. Sementara kalau lihat di Maxtrail ini kita lihat bagian belakangnya ya, dari kemasannya ini Maxtrail itu dextrometropannya 15. Kalau di Decolsin dextrometropannya 10. Jadi lebih kuat Maxtrail ya penekan batuknya. Guaifenesinnya 100 mg di Maxtrail sebagai untuk penekan batuk berdahak. Sementara guaifenesin di Decolsin hanya 50 mg. Dexchlorphenamine maleatnya ini 1 mg, sama-sama 1 mg. Jadi kalau untuk profesional batuk yang memang benar-benar ke arah batuk, maka Maxtrail lah yang lebih kuat karena dextronya lebih tinggi dan guaifenesinnya lebih tinggi ketimbang Decolsin. Sementara Decolsin ini arahnya ke arah batuk yang mana batuk disertai dengan flu. Jadi dia tidak spesial ke arah batuk yang memang murni batuk. Nah, kira-kira ya itu saja perbedaan atau persamaan dari Decolsin dan Maxtrail. Jadi kalau teman-teman ingin menggunakan obat yang hanya sifatnya batuk saja tanpa adanya flu, ya kan, atau flu-nya sudah lewat tinggal batuknya saja, misalnya batuk berdahak atau mungkin batuk kering, jadi teman-teman gunakan Maxtrail saja. Sementara apabila teman-teman kena flu disertai batuk atau selesai masa flu-nya masih ada tapi ada juga batuk, maka teman-teman gunakanlah Decolsin. Karena Decolsin ini biasanya orang-orang dengan flu ini biasanya ada batuknya juga. Batuknya biasanya mungkin batuk berdahak. Jadi kira-kira itu ya saja teman-teman. Jadi teman-teman tinggal memilih kedua produk ini atau pilih salah satunya atau mungkin pilih produk lain sesuai dengan penggunaan yang ingin teman-teman gunakan. Oke, itu saja teman-teman. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Bye.